Get out from this motor. Make we dey go. Hapụ ya, nna, Come down. I dey see you inside. Hey. You wan hit my wife. You, eh? I know your. Get down one. Get down two. Get down three. Get down. Get down. Hello everyone and welcome back to another funny and interesting videos from your favorite comedians. Please stay until the very end of this video and don't forget to drop some nice comments. Smash the like button if you really enjoyed the video and don't forget to subscribe for more. Let's go. Oga Sabinus. Oga Sabinus. Jesus. Ah ah. No dey see though, the one jam am. Stop this guy. Stop it. My husband, just leave am, abeg, make we dey go. You know say this year, we agree say na peaceful year for us. So hapụ ya, bịa ka na him no too wound me. I no go gree for anybody this year. Eh? You go see wetin go happen here. Leave this man, make we dey. Collect. You go know the I kind swear, no gree, no gree for anybody this year. Oga, I dey see you. Your type, your type, your type small now. Ah, we dey see your type steady now. Sabinus no wan gree o. Oga, come down for this motor. I say he don ready to fight. Come down for this motor. Come. Oga, get down. Get out from this motor. Make we dey go. Hapụ ya, nna, Come down. I dey see you inside. Hey. You wan hit my wife. You, eh? I know your. Get down one. Get down two. Get down three. Get down. Ah, Sabinus don ready. Bros, this one wey dey put your clothes. No be where I dey find. Na person wey dey drive the motor. Eh? Where are you? Shebi you wan fight? See fight na. You're running. Where are you? So you wan implicate this peaceful and calm man? Don't hold me. Oya na, make I go put hot water where I go use press your face. No gree for anybody. No be for everybody o. Sometimes I swear. Just go your way, Sabinus. Go your way. No gree for anybody, no be for everybody, I swear. Sometimes you have to gree for some people. Don't bother abusing, please. You don't have time. This is your last phase in this particular school. And there's something you need to learn from here. So once you face the real life, you know how to scale through. So in today's class, we're going to be talking about investment. That's the knowledge you need to excel in the outside world. Now, talking about investment, there are several ways you can invest or preserve money. One of them is real estate. The second one is the normal or the usual bank you all know. Another way for you to invest money is by venturing into business. But let's start with real estate. Now, talking about real estate, you cannot mention the word real estate without talking about Hamrus Properties. Hamrus Properties is an outstanding real estate firm in Port Harcourt, Nigeria, to be precise. They have properties spread all over the state. And are you aware with Hamrus, you can get lands for as low as 900,000 to as high as 35 million to 40 million naira. So what am I trying to say? Whenever I have a bulk amount of money, even a little amount of money, and you want to invest, real estate should be the first idea that comes to your head. What are the benefits? You can get a property now for 5 million naira, and the same property will be worth 15 million naira after 3 or 4 months. What am I trying to say? That investing in property is definitely one of the surest way to elevate your financial status from lower concentration to higher concentration. Yeah, that is true. Real estate investment is very, very nice. Real estate firm. Why? Because you need to buy properties at good location, lands without dispute, lands that are not government owned, but lands that are real and genuine. And that is where Hamrus Properties come in. If you're in Port Harcourt, you can visit their office just close to Brick Radia at Bearcrest Shopping Mall, or you call the number on the screen. So Hamrus Property is your gateway into real estate investment. So if you want to buy properties now or in the future, please contact Hamrus. Number two, we have. Sir? Who are you talking to? Sir, I'm talking to the students. So where What? Deaf and dumb. I think I'm talking to myself. Now, sir. Shut up! Well, let me round up. Leave that place! Wetin you wan round up? God have mercy upon us. So you have been talking to deaf and dumb since. Babe, you have match today again. Yes, oh, very tough match. Where's your other kit? It's inside the boot. Okay. Oh. Babe, okay now. All right, bye. Score three goals for me, oh. Omo, this my boyfriend sef, eh. Ah, every day match, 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 match. My dear, guys and football, eh? I swear. Anyways, back to our discussion. No! She ain't worth it. I don't think that she worth it. Tell Shorty better work it. Do I need to tell you what my net worth is? Jesus! When I show Now I understand. This is a real tough match. So na the match be that. Hey. She's fine. Yeah, she's fine. Glory be to God. Glory be to God. Faith. Okay. Faith. Jesus! Jesus! Uh-uh. She dead? Jesus! Is she dead or what? I thought he said she's fine. What happened? Jesus. You say she dey alive. She no dey breathe again. She don die. I swear I don't know. I swear, I swear to God, I know say I don die. When I dey inside, dey breathe. Maybe na you kill am. Can you imagine? This guy dey craze, I swear. So you be one of these cultists wey dey disturb for this area, abi? Oga, I no be cultist. I don talk, I no be cultist. This your hand. Still fly beret. This beret na my sister Mercy Chinwo na him give me. My friend, you be cultist. I'm working in the power. I know who I am. I no be cultist. Na by force to be cultist. I say I no be cultist. Let's have it. Let's have it. Run o. Who goes you? Ugo! See person wey talk say you no be cultist. Party, if you collect party wey you no clap party, that means say no be you get that party. Chineke. They don use your brain o. No, na. Baba, you see that Sienna? We go enter there. Eh? We go take am go our apartment. Apartment. Na station na. Oga, na lie. My friend, you be cultist. Baba, I no be cultist. I know myself. Myself know me. I say. Oh, wa dey baba agbalagba. Baba, four of your men wey you just put for cult, they don fall there. Jesus! I say make I give you this information before you come to work for area, Baba. This guy don cast am full full. Everything I talk now. You dey explain tire. Ladies and gentlemen. 1 million is nothing. I greet you, boss. I dey sell cassette. Na one of my brothers song. The name of the song na Burst by Black O2. E dey on all platform. You fit download am, but na me dey sell the cassette. One na 500. This my cutlass. Ah. E too sharp. Na one aboki sharp am now. As him even dey sharp am, he be tell me say no buy. As he sharp am finish, he come buy three. Dead wey dey. So how many you be say you wan buy so? Give me four. Ah. I think say na five you talk. Give me six now. Six. Which kind intimidation be this? Abi? Yes. Me for no burst. You don buy all. Yes. Water don burst you. Chairman, come. Why you even buy all sef? No be only one you wan dey listen to. Na all you wan dey listen to at once. Other people go buy. Why you dey live lavish lifestyle? Take only this one na you need. Ah ah, after paying for all, Jesus. After paying for all. For real, I'm tired of this marriage. I'm tired. Everything is upside down. Like, can you imagine? He's moving left, I'm moving right. I'm tired. I just need to sign these documents, man. Calm down. This is my job. Calm down. I will do it. Let me tell you now, when I start for the first place. Love, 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 love. Information now reaching me say they don fuck my babe. I swear, but I make everybody hide this thing. Oh my goodness. Jane, my love. Baby, where have you been? God, I've been looking for you everywhere, honey. I've been trying to call your friends, your parents. I've been trying to reach you. Look, the past few months, it's been hell for me. I'm trying to commit suicide, honey. Jesus, men can lie. I can't think. No fall for this thing, no. No fall for this thing. Okay. Better comot o before they kill you. Justice, I don't do. I say. You know what? Spare me all this trash. I just need to sign this document. That's all. What paper? Divorce document. Divorce paper? Yes. Baby, Valentine is just around the corner. I've planned a huge surprise for you. Lord have mercy. So now to just you. Omo, wetin dey sup? Shey na dey Miss you so much, my Women. I miss you too. You can tell him to leave. You can brainwash them, eh? I don't think I can. Na from here I dey follow chop o. Sign am. Photo. I say sign am, sign am. Una go see craze today. Una must sign am. One more, one more, one more. It's okay. So now this serious, so now fit marry again. My sister dey come, carry your food comot, no worry. You need to avoid all these old men. They will ruin your life. What do you mean by that? I know what I am saying. Eh? You need a young blood like me, you know. Ashawo. You know, they call me Amy Millions for a reason. Baby, I will spoil you. I've been to London. I will take you to London. He cannot take you to Osaka, London o. Yes! You know a lie. When you spot a lie, you will know it. I say, around the world, where has he gone to? I will change your life. You cannot change your life. How is your life? I will change your life. It's okay, it's okay, it's okay. I don't get shame o. My brother doesn't like men talking to me. I don't want enter trouble. It's okay. Hey, fine. See you. You, I will kill you. Brother, brother, I'm sorry I'm late. Okay, so now I chop zinc, you go know say I dey hungry, abi? Sorry now. Is this spoon inside? Amaka Road. Jesus. Your sister is beautiful. Let me take you out of poverty. You dey trust Adam? My boy. Who be this one? Call your account number. Okay, 623. Me, I'm tired o. Me, I'm tired. I just sent you 5 million naira. You want to show yourself? No problem. Do you have a wallet? G48. They say na war we wan enter like this o. I just sent you 10 BTC. Wow. 10 BTC. 10 BTC. I hope you know how much is that. That should be 10 BTC. 10 BTC. Long time o. You just forget us. Stay on the line, okay? Okay, sir. Okay, sir. It is in a play play. What's going on here? Jesus. Ah. What? This one na ritualist o. See this money I just made from this ritual. It's for you. Give me your sister. Give am. Are you whining yourself? Give am. A man don fear. Educational juggernaut, Barrister Titus. Who go fit use English blow groundnut? Only Barrister Titus. When he Onukube. Huh? This is bush now. How can I make millions inside bush? That's the problem. Na me carry you come here and you don dey ask me, come, let's go and make millions. Don't mind the location o. Let me warn you. Let me warn you. You see this place I carry you come. I don't want to hear that you brought somebody here o. No come cast my update o. No, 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 I will not. I will not. Are you sure? No, yeah. By the way, what are you doing with Fanta? My brother, come, let's go and make money. Which one be say, what am I doing with Fanta? Okay. Onukube. Eh? This is a madman. What are we doing with a madman? Why you dey shout now? Why you dey shout? This man wey you call madman, na this man make me millionaire o. Eh? This man, anytime wey I come here, I give am Fanta and bread. He go give me correct score. And anytime I go play that correct score, I dey win 20 million, 30 million, 40 million every day. Wait o. So you mean if we give him Fanta and bread, he will give us correct score and we play and win millions? Very sure. 30, 30, 30. He don dey call game. We dey here, still dey wait. He go call that game finish. Make we go collect pen for my car, dey write am out. You no wan become millionaire? No, we no waste time. Hit the ground running. Danjuma, continue running. Jesus. What's going on here? Sir, this young man has been mad for 15 years. I just heal him right now. Why now? Is it madness? Young man, please return that madness back to him. What is wrong with you? Are you alright? Na your madness. Na your madness. Why heal am? Clap am for Jesus. Young man, you must give me that thing he was supposed to give to me. It's like I will transfer the madness to both of you. Gaga to gaga. Rufus, Rufus. Rufus, are you done eating? Yes. Oya now, let's go to the room. No be wetin carry you come be this o. I just wanted you to have power so you handle me well. Okay, ma. Leave food. You dey whine me? Wetin be this? Wetin be wetin? Ah, God. Hey, Rufus, how much is your money? Ma, it's one five, ma. Yeah. Ah, ah. Okay, oya. He's even paying him. You did well. Ma, one eight. Hey, thank you, ma. Thank you, ma. God will bless you, ma. Hey, thank you very much, ma. Just wait for me outside. Make I wear clothes so I go come put you for bike. All right, ma. Thank you, ma. Cash out. This foolishness you are displaying does not look good on you. Day by day. Okay. Hold up. The girl don dey imagine nonsense. Girls are jealous. 1 million is nothing. I like test and vest. Baby, you too sweet. Now you I like dissect. Sweet Kupenda. I don't feel. Yeah, can I get the address to this place? Jide, okay. Bros, we no know. Bros, come on now. We don't know. The guy no wan hear story. It's okay. Nobody trust each other. I say. Oh my God, my phone. Wetin fall inside gutter? Where is it? Her phone. Where is it? Oh, it's not even her phone. Ah. Just leave the guy comot without even thanking him or asking him how far. Man. Ah, bro, take out, yeah? Wait, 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 wait. If that motor don pass, we go cross. Cross, let's cross. Come back, come back now. We don cross already. We are safe now. We are safe. Jesus! This man! Ah ah. This guy get luck, say dem no catch am. Na phone pack sef e dey steal. Dey try steal phone pack. Photo. No be juju. No, no, hey, wait. No, no. You try steal phone pack, just forget your laptop. Chai. Cut! Young man, what's the meaning of this? Sorry, sir. I've corrected you before, and you're repeating the same thing over and over and over again. Listen, I won't take this from you again. Now let's roll it. Three, two, one, and action! Oga, this my money wey you dey owe me for 6 months wey you dey run up and down so. See, better pay me this money, if not, I go show you strong thing. Oga, I say calm down na, shu. Na only 6 months I dey owe you. I never get money, I for don pay you. You still get mouth dey talk, abi? Eh? Cut it. Simple punch. You cannot do it. What's the meaning of this? Bros, why you dey do us like this now? Eh? For the past 2 hours, we don dey shoot only this particular scene. We get other scene wey we go shoot now. Eh, you know say the sun even too hot sef. Abeg, pity for person now. Abeg na, abeg. I will give you just one chance to do it correctly. Come on, let's roll. And action! Oga, see, this my money, so wey you no gree pay me. See, I go injure you o. I go injure you o. I say calm down na, shu. I never get your money. If I get, I go pay. I say I no go pay you. Na only even 6 months sef I dey owe you. You still get mouth dey talk, eh? Cut, cut, cut! Ah ah. Jesus, my brain wan blow. Who be this one? Una well done o. What's the meaning of this? Director, I say you no dey do am well, so now I say make I come do am. I don dey there dey watch una since. Have you acted before? I no need to become actor before I punch person wey dey owe me money. Me wey be say my father na boxer, my grandfather na wrestler. Okay, let me give you the benefit of doubt to do it. This young man here is owing you 20,000 naira for 6 months now. And he has been running. You caught him here today. Okay. And he's trying to say what you don't supposed to hear. I punch him. You punch him. Let's go straight to the office. All right, come on, let's roll. Three, two, one, and action! Oga, Oga, you don dey owe me 20,000 naira now for the past 6 months now. Pay me my money, you no wan pay my money. Oga, I go do you strong thing. Oga, I say make you calm down. Make I calm down. Na for only even 6 months, I go pay you. I never get money. Ah ah. Why not the whole Why you go owe me 20,000 naira, you no pay my money, you dey tell me make I calm down? What is this? You're only acting. You're only interpreting a role. He's trying to make it real. Oga, una know how this economy be. How person go owe me 20,000 naira, you no go wan pay me my money? Imagine this guy here. Na film we dey act for. He's taking it personal o. Camera, let's roll for the last time. For the last time. Three, two, one, and action. Action. Oga, pay me my money o. If not, I go do you something o. I go do you something o, oga. Oga, I say make you calm down. Make I calm down. Ah ah. You wan kill am? This guy dey vex. But he's acting it perfectly now. That's what you guys want. You heart no dey beat o. Jesus. You don kpai am o. Where you wan run go? You don kill person. Na so I take enter prison o.